lakha ke thom chin thong constituency aro towar ke meme dera jok kidam ka chileng kisung ke phopen jok onelang banghini abang phuatum thengpi kang hua jok dokmoka forest sai kamari deng kachingnang non malom arwi kijang lit par pik pena jok chin thong hawaralo towar misena wedet pena jok kidam ke bang kisung the par pikason si pini nili tuma pherang ke tum kahomri dama hochitame thekdam longlo Hadagarong aradatum nangkacit handun ke barla chala hutke kisu kiun ita kace bahar pensi ciponanglo lapen beha beparle choklem sitame towar katora pen birikle chojor ponji hansule chojor ponji pusitame towar katora pen ajok che bahar pensi ciponanglo lasonsi hadagarong aradatum non kidobom MEC Evijit Kroaphan kachuning ripon ke non amat prabjin pen towar nakaselam ji aphansi tuning ripondo laso pothaga bang Kungri pipen bat lokada black topping anle pupi sitami donga longlong long tarnang thok piasonti nilitum marong aradatum ninging samji pusi tuning report lapen bangso towar lake rong phwara datum si kachhela towar lasonsi arong men lake jinti batlok long sangpi ruimung singnararong karong tok biarong lapen hadagarong aradatum nakachethandu na tengke chinthong constituency ke parlopen ke pa phinayarong ki jinti batlok long sangpi ruimung singnararong lapen karong tok biarong larong phora thenlo ke pa phinai mati kiduk nayarong loputa nang chithandun lapen nonison hadagarong aradatum kachuning ripon alam the pathake KACCM Dr. Tuliram Ronghang lapen MEC Evijit Kro lapen Chinthong Mondolamaipu chairman atuma phan son thak si Chinthong along klembang phi atuma phan sitami tuning report lapen non kidobom MEC Evijit Kro phan kachoro ponalam the laki se kachilang hem sitami aprang ki kim tangadim sitami nang pang thai se kachilang hem sitami nang biponpo Wopot kacoro pajirpon lapen ansu se nanglang thunang jiputa chuning rialam the pajirpon to tangte nangli tum non la barikha chala poda la son si dam bom lama mate aprang manta la son ki sung phobom to kardom kadu we la son news along kelang arat mate chinthong arat mate karbiang long arat kelang korti ngir bhans tame belapen nilitum ahoklo ke dam tang ang stami labangsu atuar ke lason lok laan mane kisu kyun ipen stami tum pena an ka siksa kecipar phang lason lok sin tum par lo barikhar jon stami gari ta kang doi si mane ke par lo tangte nangli tum la non chinthong dake chinthong constituency lobo kalang lo chinthong constituency arlo nang tum misen sikechelang adim doma non amat ke nili tumong labangso puthak si ke kisu kyun e kechelang dim sami lapuan kavi asonsi ke theklong la lapen hala ke damtang IEM atum sami medical mane sabdak kungripi la nitum kungripi pi aso hadak sub center tado hadak ta IEM kim chot paru rai mat mane hala doktor dumta wangwi la sinon bang ke masapso la non MEC phan Evijit Kro phan bang ke nilitum kimi pen kachuro abang ke lalo non alang li misinang man det pen phi hai det pen phinil tum chupaduk chupalak dun la soa phi alang phan chirap chitu pen alang li phan la det pen phi bang ke masap su la dak non tami nang li thekang long hala su pai tami asap su chingkai lo la pen hala budam nang ala uping kali kupuming hala laso hala rongjang phong along medical sami lanon Evijit sar nangke hai pensi masapsu hala dak kapang thai lapen hala klembang phuatum sami kachipaduk pen masapsu dulu non bangke tangte nangli tum labang so towar kahino puthake kopisi non MEC ke dobom sara Evijit Kro phanang tum kopisi kachuning ri kedam kang tung nili tum mahin pen nili kachuning kang tung mangela la je hala minrut abang ke panisya meeting has tami alang litum CMEM kadu penta hala bang ke minrut bang ke atuar bang kami tuwe tuar ta longpu selang litum bang than kang bang dak lo je la rong su rong bot bang ke non bang litum chuning ri bang ke je tu la rong su rong bota plaster ali un is tami
mana la sentravelan nang thok te pusin tu machuni riang tung athe labang so to min ru ta son sinil tu machima thalong lo an la bangke non mondol committee MEC sar visit kro phanstami kachuning ri kang tung bangke non la atuar bangke kaduk we sentravel nang thok lap ning punili pu pe bangka non sika haila kachuning ri bangke la dong alom lom la pupu arleng kachiti ti do mati hadi la su kachiti along bangke unason tel harlong ki the nang thok pen pini la nil tum bad lok da kung ri pi pen la dampo la son lok long pribak a hisab do la ni nang thok pen da ni tum da jiniti ni par ji la so da non ka chuning ni ke cheng ka chuning ri si bang ka la lo non son la pupu dong che thapol la so harlong la pupu dong along bang le harlong nang thapi pasante pini tata mobile ason stame hum kep baka gari elne nang thok un pasante labang nil tum asap avar sailong sitame non bangke nil tum upaya wedelo an ison kachuning ri kang tung bangke lalo litum la damtang an kongres a sarkar alang tum claim bang fudo la dak local a committee la president ke do na bang futame nil tum bad lok rong masido hala tum stame nilhin pen tipu dami pa bangke nilitum la bad lok arong pen jinti arong bangke tuar samil tum mithang hala sut pen tan tum sikachi salam la kala jobkar nang hurlo la hut amat alik arnuk pik imati di aman tum ke laning kanisi angbong pen tip thom ken tum ke hajira long lipin samil tum ke la so tuar mane imithang tuar puchu bor ikisu kiuni akasiksa ke do joini si nil tum bangke ningkane si pen la arni ni thom bangke lage kaita nil tum la so tuar cibunai nai lo tangte aprang ke hai bom arling thi tum tanang litum arong phanang kelang pini son doma nili theglam dalang bangke aha so lom bangke akilang bangke avide poson sini mathalum non sar bangke je nil tum kungri pi aps hoilo la pen nil tame da kungri pi ps local committee along masi BJP long claim chirap dona bang fulo nilimen ke babu sing tok bi an la so da ka bang ke nili ke thek long bang hala so nili tum prodip rong pia phan ning dog de mas nili tum claim dun de la si non bang ke sar kaning je bang nili isi ining e che la pen kachuru kang tung abang ke lalo alang lipulo dekwar ong kungri pi area fansi development bang ke non stamina pa ong chat son tin li thek long lo la pen ke la so da ka phan same alang litum pulo president mondola president ta pulo chairman sa ta pulo la pen longki bongrung dum sami pulo sa longki bongrung sa pulo la so a committee la president ke do na bang futame nil tum bad lok rong masido hala tum same nilhin pen tipu dami pa bangke nilitum la bad lok arong pen jinti arong bangke tuar samil tum mithang hala sut pen tan tum sikachi salam la kala jobkar nang hurlo la hut amat alik arnuk pik imati di aman tum ke laning kanisi angbong pen tip thom ken tum ke hajira long lipin samil tum ke la so tuar mane imithang tuar puchu bor ikisu kiuni akasiksa ke do joini si nil tum bangke ningkane si pen la arni ni thom bangke lage kaita nil tum la so tuar cibunai nai lo tangte aprang ke hai bom arling thi tum tanang litum arong phanang kelang pini son doma nili theglam dalang bangke aha so lom bangke akilang bangke avide poson sini mathalum non sar bangke je nil tum kungri pi aps hoilo la pen nil tame da kungri pi ps local committee along masi BJP long claim chirap dona bang fulo nilimen ke babu sing tok bi an la so da ka bang ke nili ke thek long bang hala so nili tum prodip rong pia phan ning dog de mas nili tum claim dun de la si non bang ke sar kaning je bang nili isi ining e che thela pen kachuru kang tung abang ke lalo alang lipulo dekwar ong kungri pi area fansi development bang ke non stamina pa ong chat son tin li thek long lo la pen ke la so da ka phan same alang litum pulo president mondola president ta pulo chairman sa ta pulo la pen longki bongrung dum sami pulo sa longki bongrung sa pulo la so da ka bang ke arni sibak nang lang po la so da ka bang nang apa miji phan sa lang litum kamatha ta dolo la pen nil tum hin pen same akap kappa miji phan nang rap thap sin li hin pen tami chuning ri dun lo la ke ni li rong ke bad lo asor lo teron rong asor lo nilimen ke mupen da chithan lo babu sing tok bi nili hem ke bad lo rong mal lo si halapu akisung ki boy amang ke
nili penangan langdam lo akiduk ne bang ke nili tum non kabek war ne ke jinti badlok long sangpi lapen ruimung senararong lapen karong tok berong larong thom bang ke langdam et pulote la all jinthong men stami kabek war me ka kiduk ne rong lo pusi nili hin pen ka chini dam lapen nili langdam lo hala suhut kiceng hut bang ke nili lason party along dudun same aki rem mate government ka vie long rupsing bongrung ke hai long si cirap dun lo non bang ke nili ka cirap dun ke hai long si cirap dun lo lapen lasu akapa meji aphan sar long pen nil tum chuning ri nili chuning ri po lapen lasu putak la tuwar aputak sami alang lituphan la anso sing litum bang than kang bang dak lo je la rong su rong bot bang ke non bang litum chuning ri bang ke je tu la rong su rong bot plastaran li un istami la centravelan nang thok te pusin tu macam ni yang tung athe labang so tawar ni tum ha ke dam tang ningkan ko ano ni pensami ni tum la pusi cipar bom lo non tami nang li thek nam long yi hala non lang dam tami hala dolong tami hala dakta karwar lang pon der lo hada ke sar tumbang non bang kadu wi cingki wai lo hadak dolong ta long po tendar mari ajat elu pusi nona visit sar phasami churu lo lang libor i lo la bang ke long po pusi pustami la so twar bang ke non la non lom sian dan masap solo puli pude tamilo ate chu malom la jun pen an ke la so dakal an so sini tum kapapa la dak man chenglok la ni tum kungri pi up tu badlok bang sikasik sak so la kala dak ke mane la pu an pinaka sik sak lo je patumi dekes tame tumi het alam lo nili long kram so katum ke wang ala dak gari arwe jang do lo cipaparon la so puta anta nili mit hasi akram so kama ka cijin so si kacing doi dun si ke papar lo non bang ke nili ka chuning riang tu bang ke la lo nili kungri pia salong BJP long claim dun bang pula sar pha chuning riang tu bang ke mane la so puta ka bang la an li pupis tami la dongalong lom an bang nilihin ben ki puji kachuning di kangtung MEC sar open mondol committee tumphan chairman sar tumphan lapen longki bong ruang ke hai tumphan stami nili kachuning di kangtung ke la kungripi up to badlo la sodak bang tahala dongalong long bisikoi bang ke pupede lo nil tum dam siksak pik do siksak pik hala dongalom lom la bordar har long hedi lanang thok chom sonte nilhin pen chuning ri dulo la ke tangte nang litum labang so towa rong ko anzi ke chuhelat igla tan pachini jima laso putha bang ke laso towar ke ahokpet ke laso towar ke jinti ingkerong lo lapen bat lok lo lapen ke longsang pi lapen ruimung senarong lapen tok biarong laso putha ke hala longsang pi lapen ke la tok biarong ruimu bangke airia kan itu nang purin de sitame latum ahum thepen gari dam nai pulang te la si dam nai latum lale dam de te latum hapu jalu lang teng ben ke wang aru bangke ruimu lapen longsang pi lapen la jinti la tok biarong la bangke damon i latum dongka mukam pen sonjibingti newscape karbiang long Forest asai kamatum thengpi theng prangkerai komji aphan kai ke mat thengpi aklim so ke lo bonta bangso thengpi thelote kanghuatum kilet parpik pena jok pre ni phai kripliarni sitami dokmoka forest asai kamatum pen center pen langberanat ke bangbom ihum registration number ML10E3997 Tata Motor 710 po agari kanghua thengpi langhinang den along kinep dunlong labangso thengpi kanghuatum banghiniatum dokmoka forest range asai kamarideng kachingnang laki Mahidul Islam artaningkan inkoirahini asar buramen Rehman Ali ahem kamrup lapen inurabang Manoj Rabha artaningkan thongke prapho asar buramen Biren Rabha ahem baksa pusi nang pachinidun labangso kanghua thengpi kinep dunlo kadokabe pen 200 CFT Bagdoji lapen marketador laki approximate 6 to 7 lakh doji pusi nang pachini dun. Long lo nang maten lo lang. Ni tum la so gari khobor long bo mane je la puna dayat gari hai la son la thingpi hala kethapu ni tum khobor long si ni tum minute la step sar instruction ateng men si mom ni tum intensive patrolling hata do la pen ajo na anarlo stami ni tum ani wang duty kido la hai keton kelang hai ta
nolong ni tum arsik pik lasila so duty lai sar instruction ateng men ni tum pini an mangela support successful si chetheklong lo pin la so gari ni tum neblong lo pini an la so gari bangke lasi pini bang ni tum da successful si mathalo kuna pen ha kewang bom ke la so gari ke kewang bom ke lage center nat pen je bukila hoi ben si bang lo same ni tum kiditen nun long labang ke langhina lom langhen ko PPA thengpi ladak bang 200 safety bagbi PPA thengpi labang ge ahoy ahoy thengpi ahoy kwana por lo gelo ne ni tum todap la kiditen long ge et alom non la so thengpi bangi ko pilo siddat luman noso gari ba sis pon elo nil tum tasi amuni tum hanta long pon ni tum labang ni tum medical hanta pothai elo non labang aku ni tum further process an aku kholi thubom lo non bang ge CGM court sinon ni tum pon bola bang ni market ador ke kwan ba labang market valuation 6-7 lakhs lason bag approx 6-7 bag dui ante nam pe prang wang ye sonon ko asil anto se nile tum la hai mane kimesen ye pan thengpi theng prang kerai kom ye pan ni tum anto se aku ke bor event si ke bor ye pan se nile tum anto se aku claim pon yi busi tum body pon ante la bang pu tum guna amunit la chini pa abang ku la ke na chathan ateng lo pen ke inut bang ke kamrup district angke inut bang ke Chaigaon bang ko bahani Hmm. motor te wala abang labang ke pini sorry lagi baksa pen baksa amen chini manang di motor te wala bang amen bang ini tum la statement ong se sab details do lab lo hola da sob kinangi anta hola da sido lab panili tum nani tum la News Desk Report, Newscape, Karbi Anglong.